Tangah. Mano dia? Dia mano nyo tu? Namo bapikia. Ado pikia. Pikia yo. Eh, yang tali karayun tidak. Dia tali corona ya. Nah. Yang jaleh awak badoa. Acak takut dek katikian ko. Dia tambah duit, tambah mati. Mano yang tambah duit, tambah mati? Yang tambah duit, tambah cegak. Malah dia bapikia, dia sudah mikia baju gayo, dah panik dia mikia. Mikia sini dah. Rangik, jadi ubek rangik. Mano teka-teki ya? Cubo, ko namo teka-teki ya? Nyo urang tigo urang. Nyo turun dari, nyo. Ah, cang. Cak lagi nanya. Jan dulu dulu. Nyo pakai payung teguh turun. Berarti yang pertamo, nyo bagai 90, eh. Yang kaduo bagai 80, eh. Yang katigo bagai 60, eh. Yang ma dulu tu? Bagai 90, eh? Mano? Cubo lah pikia tu. Dah iyo tu. Tapi 90 yang paling barek. Mano dia yang turun-turun se ka bumi Nabi Adam? Ada di sana. Ada iya. Terus mana? Oi, mau ke jam se, ke dua. Oh iyo. Eh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Oi, ang ka mandanga ngaji ka? Kami siko sumbayang, jan ka mandanga ngaji. Ang tu sumbayang berang-berang sang lah. Yo, kami siko sumbayang, ang bae kadang-kadang ngaji, lunak-lunak salah ngaji. Kada kusiang sumbayang nah. Ah, dia ngaji ngah. Manampak dari dia lah. Kami sumbayang siko lunak-lunak. Saba sudah aku. Tinggal dulu, sama-sama bincang. Tinggal dulu. Urang kampuang asli jan bacakak yo. Tak tanyo ka ahli lah. Sia? Sia? Ah. Ah, ya lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, duduaklah. Eh, buliah duduak, eh? Oh, tu yo cegah-cegah yo. Kau siapa namanya? Andi. Hah? Andi. Bakri. Apa masalah kini kau? Pai silaturahmi atau mangaji ni? Oh, si Hamdi nyo tadi berang-berang se pas kami sumbayang, pas sudah sumbayang. Nah, tu? Nyo mangaji kareh-kareh. Nah. Tu, dak kusuik kami sumbayang dek lo. Iyo, iyo lah kusuik sumbayang, Ustaz. Kan ngaji dia. Mano nan ngaji dia? Ah, lah, jan. Kini, sabananyo nak, kajadian kalian itu tu, ha, alah pernah terjadi di zaman Nabi. Lah jaleh tu. Sia Nabi awak ko? Ha, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kayak tadi tu si Hamdi baco Quran kareh-kareh, si si Fakri, si Abi lagi solat, tagaduah dek baco Quran. Itu lah terjadi zaman Nabi sakitu. Katiko tu ado Nabi di bulan suci Ramadan, Nabi sallallahu alaihi wasallam pai ka masjid. Masjid tu ado para sahabat yang sedang melaksanakan ibadah, samo kayak yang tadi ko. Lagi solat duha, lagi baca Al-Quran, lagi solat sunat, banyaklah kegiatan ibadah dalam masjid. Kayak tadi tu dah bagus ya. Tapi ketika itu Nabi tibo di masjid, Nabi mandanga ado sahabat nan baco Al-Quran kareh-kareh. Kayak si Anton tadi, ya? Hamdi. Oh ya, Hamdi. Kareh-kareh nyo baco ni. "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim." Ado juo nan qari. Ndak galak doh Hamdi. Anton, siapa? Oh ya, Hamdi. Ndak galak ko nan ustaz sampai ko bana apa ya? Adonyo ustaz kareh nyo baco Al-Quran di dalam masjid. Suaronyo rancak bana, nyo qari. Yo, kayak suaro ustaz ko lah. Ya. "Ya ayyuhalladzina amanu." Suaronyo tadi tu, ha, tagaduah kawan-kawan yang lain, sahabat yang lain yang sedang ibadah tadi, ado yang berzikir, ado yang solat sunnah tadi, tagaduah dek suaro urang nan mangaji tadi. Nah, sehingga Nabi tibo di situ, Nabi berkata kepada para sahabat. Apa kata Nabi? Bayang. Ah, iko. "Ayyuhan nas, kullukum yunaji rabbahu, fala yajhar ba'dukum ala ba'din fil qiraah." Wahai sekalian manusia, kata Nabi. Ya, Nabi yang mangecek, ndak ustaz, ya. Wahai sekalian manusia, kalian semua nan ado di masjid tu, ha, sedang bermunajat dengan Rabbnya. Oleh karena itu, janganlah di antara kalian mengeraskan suara ketika membaca Al-Quran, karena mengganggu atau menyakiti saudara yang lain. Kayak tadi tu si Anton, eh, lupo lah ustaz, si Hamdi, ha, baco Al-Quran kareh-kareh, ha, tagaduah si Fakri yang lagi solat, ha, sakik ati si Fakri. Iyo, Fakri, alah diubek kini. Alah, oh, capek ubek, oh, ubek ni. Rondok. Ya. Nah, jadi gitulah. Itu gambaran kejadian di zaman Nabi yang pernah terjadi begini. Lah, ya jaleh tu. Baik. Nah, itu si Hamdi beko kalau ka mangaji dalam masjid atau dalam mushola, kalau ado nampak kawan awak lagi solat sunnah atau solat wajib, lunak suaro awak, pelankan, ya. Nah, beko jan sampai kareh lo suaro, tagaduah yang lain solat. Ya, paham tu? Iyolah, improve. Alah, kini buliah lalok. Lalok ni. Ndak, kama? Kamain. Jadi, ado tu. Kalau ado urang sadang solat, ndak buliah maeruak doh. Sadang baco Al-Quran kareh-kareh tu ndak buliah doh. Ndak buliah maeruak. Lai jaleh tu. Nanti dicarito salanjuiknyo. Assalamualaikum. Tadi dah pada. Nak salah. Dah, Mak. Dah, apa sabar. Yo, janlah kareh-kareh. Kami sumbayang siko. Lunak-lunak salah ngaji. Sabar, sabar, saudaraku. Hari belum, hari puasa, dah boleh baca. Adik. Sabar, saudaraku. Kecek lah. Action! Assalamualaikum. Hebat. Lah, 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 lah. Ado a kini ko? Apo nan tajadi? Tadi yang di Kita yo, kalah je. Ah, sudah, sudah kan ngecek situ, Pak. Salah. Oh, gitu, Bang. Cari main, main. Oh, ramai. Sakit orang tua. Tapi ada.